YouTube channel in ra lengtu duhdawtmi u le nau, nan kutnem ka lo kai si. Tuihsun ah Jesuh in Satan hnaṭuan a siatbal thluh zo timi tawite in Pathian thu lo hlawm ka duh si. Ca Thianghlim kan ṭhumawknak ding kan siar pei. Johan kuatkhatnak bung 3 cang 8, Pathian Fapa a langnak cu Satan hnaṭuan siatsuah ṭheh dingah hin a si. Satan ih hnaṭuan hrekkhat si loin Satan ih hnaṭuan zate siatsuah siatbal thluh dingah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a van sunlawinak tangin peng hlapi, van hmun hlapi sin hi lei ah in rung hawl ih in run dingah a rung a si. Ih van ihsi a rungmi hi mi pahnih an um ih a pakhatnak le a hmaisa sawn cu Satan a si ih a neta sawn cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si. Satan hi a hlan ahcun Satan ti ih kawh a si lo ih Lucifer tiah kawh a si ih a umzia cu Morning Star, zinglam tleunak arsi, tiin Jesuh Khrih sangtu ciah van a cozah ah khin mawi hleice le cungcuang in Pathian in a sersiammi a si. Anih hi praise and worship leader a si lo len choir leader a si ih van hmun thianghlim ih Pathian sunlawih thangṭhatnak ah hruaitu bik le hohatu bik pakhat a si. Asinain van a cozah ukawknak ah Pathian dang nei hlah, Pathian lo cu Pathian dang bia hlah timi hi a ngai thei lo ih a duh lo ih cutiin a thinlung ah hngalnak um tahratin Pathian dodal in Pathian vek ih um a tum tikah cutiin van ah davawknak nasa tak a thleng ih culen Pathian ih van ralkap Michael le a ho pawl thawn an do aw ciamco ih anih cu a sun ruangah van hmun ah um thei nawn lo, leiron namthlak a si tikah Lucifer ti ih ko nawn loin Satan lo le rulhreng tiin lo le rultarpi tiin kan Bible in Ezekiel bung 28 ah siseh, Thupuan ah siseh, Isaiah ih 14 lam ah fiang takin in sim. Cutiin leilung ih a ron tikah a tumtahmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi lei ih a ronmi a tumtahmi thawn an kalh aw bembem a si. Satan leilung tlun ih a ron ih a tumtahmi cu John bung 10 cang 10 ah Satan cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra a ti. Hi leilung ih a ron tikah a vak a tawi a tawi ih Pathian ih duhdawt zetmi a bangpi a sersiammi Evi le Adam a va hmuh tikah Pathian thawn an pawl aw ṭheu ti kha a von theih tikah van ih a um lai ih namthlak a si hlan ih a dinhmun pawl a von mang ih cutiin Evi le Adam cu a iksik tuk lawmmam ih cule vetein an dinhmun ruksak, an dinhmun siatsuah le Pathian thawn an pehtlaih awknak va lon le va ti siat rori kha a tum. Cutiin Pathian in ei lo ding ih a khammi thingkung, cumi cu Pathian bang duhnak amah ih a rak neihmi khami densen ciah khan a va thlem ih, amah nan ei le nan bang ding, nan mit a vang ding, tiah Pathian in ei hlah uh ti a timi kha Evi hnen ih amah nan bang a phan ruangah a si cu. A va timi ciah a hlan ih amah in Pathian bang a rak tummi idea ciah kha a va thun tikah Evi cun cutiin theirah cu Pathian ih dan rak pahbal in a ei ih a pasal khal a pe a ei ve. Tiin Evi le Adam cu Satan ih bumthluknak sungih an va luh le vete in suak thei nawn loin kumkhua in anmah lawng si loin an cithlahte le fa zatein leilung tlun nawipum sungih a suakmi zate thaw hin Pathian thawn a ṭhen aw le Satan sal sungah tangin Satan kut sungah, Satan ih ram sungah, Satan ih thuneihnak sungah a duhduh ih a beng a thawi le a hmuhsuam nautat dingah kan tang thluh si. Cuih Satan ih ram sung ihsi cun zohman a suak thei kan um lo. Izipt sal sungah Israel mi pawl an tang, an ning tuk, har hi an ti tuk nain an tlan suak thei lo. Cuvek cekci cun Satan ih kut sungah cun kan duh maw, kan duh lo maw, kan lut thluh ih zohman kan cahnak in a tal suak thei kan um lo. Matthai bung 12 cang 29 ah micak pa cu ṭemṭawn hmaisat a si lo ahcun a innsung ih thilri bauh tahratin zohman in an la thei lo ding. Ṭemṭawn a si hnu lawnglawng ah an laksak thei ding tiah Ca Thianghlim ah kan hmu. Cuvekin kan ai ih cak sawn, kan neh thei lomi Satan ih ram sungah, Satan ih kulh sung ih kan um ruangah, cuih Satan ih ram sungah cun ṭahnak in Evi le Adam ihsi thokin leilung tluan minung pawl in tikcu caan kan hmang ih, Satan ih ram sungah le cun dimnak le zaangfahnak tel loin tuihsun ni tiang hi kan rum, kan rak, kan aihram a si. Asinain duhdawttu Pathian cun Satan bumthlemnak ih ruangah amah thawn kan pehzom awknak cat in a lamah tuah theimi nei nawn loin sual sal ah tang zo hman nungla, in duhdawtnak cu kumkhua duhdawtnak a si ruangah hin a cat thei lo ih, duhdawtmi pawl kan kim nawn lo ruangah van khuapi khi a reh a ṭhing ih, cutiin minung ih kan tuah thei lomi, kan neh thei lomi Satan in nehsak ding le in dosak dingah a van hmun tan rori in hi kan leilung ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rung a si. Cutiin hi kan leilung ih a run tikah Satan in a rak siatsuahmi, a rak tuahmawhmi hmuahhmuah cu a run do ih, Satan cu ru ding le siatsuah dingah a rung nain kan Bawipa leilung tlun ih a run tikah hin Satan ih kut sung ih a ummi, Satan sal ih a tangmi, Satan ih a kut thak hnawtnak ih a hmanmi zate in run suak ding le in phorh suak dingah le amai nun, nun lungawinak, nun tlamtling in pe dingah a rung a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cutiin Satan in a rak siatsuahmi zate kha leilung tlun ih a run ih a dam sungah khan a thlennak ih kipah mitcaw in khua an hmu, hnaset pawl in thu an thei ih an hna a vang ih, kezeng tla an dam ih, phar pawl tla an dam ih, cutiin khawsia ih polhmi pawl khal kan Bawipa Jesuh Khrih in a thlahsak vivo ih a run suak vivo ih a netnak ah kumkhua daih in Satan sal sung ih ta kan suah theinak dingah kan sual ai ah tuar in, cutiin kan sualnak siseh, Satan ih huham hmuahhmuah le thihnak rori khal neh thluh dingah a nunnak cu zohman ih laksak si loin amah in in sim vekin, John bung 10 cang 17 lamah siang zetin a nunnak cu kan hrangah a pe a si. Calvary Cross parah cutiin hriamhma thawn kan hrang ih a nunnak le a thisen luangsuak ih a thih tikah khan Satan ih kut sungih a ummi, a tangmi kan zate in a thihnak le a tuarnak cun Satan ih huham thilti theinak zate in a siatbal thluh ih, cutiin amah a zum ih, amah a pom ih, amah cohlangtu zate hrangah nun sunglawi, kumkhua nunnak le nun thar, ziam thei lo, cuai thei lo, lon thei lo, sia thei lo, amai nun cu kan hrangah in hlan a si. Curuangah duhdawtmi unau, nangmah le keimah luatnak hrangah Jesuh ih tuarnak a famkim zo. Nangmah le keimah in kan neh thei lomi Satan kan ralpa khal in nehsak thluh, in siatbalsak thluh zo. Tuah hin ziangin so Jesuh Khrih zum ding le pom dingah lo dawnkhamtu um? Na sinak vekvek in a lo duhdawt ih na tlinlonak khal thei thluh cingin tuihsun ni ah na hrangah a nun a hlan zo a si. Ka hrangah a nun a hlan, na hrang khalah a hlan zo a si. Curuangah tuihsun ni ihsin Jesuh duhdawtnak, Jesuh tuarnak, Jesuh lo siaherhnak le Pathian duhdawtnak hi ringhlel hram hlah. Na nunnak a hnenah hlan aw. Bawipa, ka lungawi tuk lawmmam. Tuihsun ihsin na dungthluntu si ka duh a si. Tuihsun ni ihsin nang cu ka Bawipa le i rundamtu si. Ka lo zum, ka lo pom, ka nunnak in cakter awla in hmang aw, in ser hram aw, tiah na nunnak Pathian sunlawinak hrangah hmang aw. Amah cu na siat bik lai caan ah siseh, na theih lo lai caan ah siseh, ziangtik lai caan khal ih lo duhdawt ringring le thinsau te lo hngaktu le na nunnak hrangih a nunnak hlantu a si. Jesuh in a lo duhdawt. Na ral Satan a neh zo. Jesuh hnenah lungawinak thawn rak kir sal aw ti hi ka lo sawm duh a si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in na nunnak lo tham in lo thluasuah hram seh. Amen. Awi.